Ну, вже цієї п'ятниці один із активістів майдану нам телефоном відзвітував все, що було передано тут, у Кременчуці та Комсомольську наші воїни отримали. У нас була дуже складна поїздка, тому що ми декілька пунктів об'їхали населених. Тобто, По-перше, ми поїхали тільки на кордон Донбас, місто, яке я не маю права називати. Там там є депоперувалася база батальйону Донбас. Ми там заночували та поїхали потім у Артемівськ дорозі один мікроавтобус ми розвантажили Новоконстантинівці. Потім приїхали в Артемівськ, штаб батальйона Донбас. Там теж багато ми всього розвантажили і поїхали звідти в Краматорськ на аеродром. По дорозі ми проїжджали дуже багато українські, українських військових. Ну на кожному блокпосту ми щось обов'язково давали хлопцям, там майки, білизну, води вони просили. І вже з Краматорська ми поїхали на гору Карачун. А як ми думали, що там тільки 50 чоловік, а там їх. Було більше 300, чи навіть 400. Ми познайомилися з командиром батальйону «Київ-1», який там зараз тримають висотку на горі крачу. Ну і також там розвантажили все, що в нас залишилось. Там ще декілька комплектів форми ми в ІЮМ нашим військом, які просили. Хлопці зустрічають ну, з великою вдячністю для, для тих людей, які це все їм передають. Особливу увагу треба звернути на військову форму. Цього не вистачає. Форма, то есть там довізна, майки, футболки також не вистачає. Наприклад, там на горі кращу у них там ну дуже погані бронежилети. Тобто у них немає нормальних бронежилетів. А у них також не вистачає там розгрузок, тактичних перчаток. Дуже там ну з великою радістю беруть воду. Там ну газовано, не газовано, але як розумію, нормальної води також не, не не вистачає на всіх лопостах. Не сиділи майданівці, склавши руки і протягом тижня. Зокрема, у четвер вони знову були на буревному сході і знову із допомогою військовим. Щоправда, цього разу допомога знадобилась і самим активістам, які ледь не втрапили у полон. Ну що на блокпості нас встановила міліція. Виходить, в них там більше не воєнної патрулюють, а міліція. Міліція Луганська починають ну, досматривать. Я показал документы, увидели майдановское посвящение, сразу смотрю, поменялось отношение. Я же наоборот думал, они на нашей стороне. Ну вот, что выйдите из машины, туда-сюда, полный досмотр, положили нас лицом на обочине. Две очереди, одно воздух, одно у нас возле ног. Я же ребят, что за цирк, что за кино. Ну, пытались сюда запугать, как бы. Мы не поддались на провокацию. Положили нас на обочине, лицом в грязь. Где-то час мы так пролежали, они там вызвали своих там старших под дулом автомата держали нас в это время. Ну, я за этот час имел возможность очень долго с ним пообщаться. Наручничать деле, да. А, сейчас начал говорить, ребята, вы сейчас что творите, я говорю, мы же волонтеры, мы майдановцы, людям помогаем, разводим зону АТО, людям продукты, вещи. Ничего здесь ездить, что вы здесь забыли, не надо сюда ничего возить. Говорит, что не понял. Леня задал вопрос, говорит, а вы откуда? Говорит, из Луганска, что? Леня говорит, Леня, все с вами понятно. Ну, он там пытался как-то на это все реагировать, но ну, неадекватно. Понял. Потом чисто случайно уже нас хотели забрать, я так понимаю, куда-то забрать в неизвестном направлении. Ехали ребята из батальона Айдар. Э, вот. Ну и ехали, так знаете, выглянули из окна, как-то милиции, что мы словили, говорит, там, ну, нецензурное слово. Меня же это возмутило, это ты что, я говорю, вообще покупал, говорю. Я говорю, я Майдан. И ребята из Айдара просто такие, не понял. Сдаю заднюю, разворачиваются, подъезжают к нам, а ну подними лицо. Я же поднимаю голову, ну мы бегом, говорит, поснимали уроды с них наручники. Я говорю, что наручники, говорю, ребята, рассказывайте. Я говорю, вот вам телефон, вот вам документы, смотри телефон, говорит, смотри, откуда мы, фотографии, вот. Говорит, говорю, я знаю, я видел вас, вы разгружали гуманитарную для Кремичутской седьмой бригады ракетчиков в Орехово. Ребят, мы с что творится. Менты эти бегом рассыпают, один в одну сторону, другой в другую, там где-то спрятался, третий вообще где-то пропал, непонятно. И они не там потом, наверное, так, все, мы ребят забираем, бегом все освободили. Потом же по пути рассказывают, значит, поехали с ним на базу, и останетесь у нас, завтра под нашим конвоем мы вас полностью выведем из зоны, из Луганской области проведем. Потому что, говорит, милиция здесь полностью говорит, коррумпирована, полностью от начальства до последних Говорит, не смотрите, что они там говорит, с украинскими флажками. А, говорит, нет одиночные случаи, когда они забирают автомобили, а людей потом зовут по сепаратистом. Ну, что, говорит, и концы хоронят вообще, где пропасть. Ну, просто людей.